Molweni ke. Hayi namhlanje nje ndifuna ukwenza nje into simple like ufactorize. Like uthini ufactorize nje kubeka ii-factors uba le nto isuka phi, so trying to reverse ucinga kwakho. Umzekelo uba sino-x squared minus 4, ufuna ukwazi uba u-x squared minus 4 usuka phi. So lena seyijampile i-difference of two squares. What do we mean by i-difference of two squares? Funeka kubekho negative sign phakathi kwamanani akho oyi-2, then elokuqala uqala utimes ngelinye, utimes ngenani elifana nalo kuze kuphume lona. U-x umtimes ngo-x ibe ngu-x squared, u-4 umtimes ngo-2 ababini ube ngu-4. So siyayibona uba yintoni i-difference of two squares. So ilula yona funeka ube ngu-x minus 2 x plus 2, then loo nto i-difference of two squares. Siyayibona ijampile. Okay, umzekelo masithathe enye i-difference of two squares, u-x squared minus 9. So yona xa ufactorize nayo ilula, u-x ze kuphuma u-x squared iba ngu-x nomnye u-x, u-9 ze kuphuma omnye u-9 iba ngu-3 no-3. So iphumile nayo, ayibona nje simple kanjalo factorize i-difference of two squares. Uyayijonga uba lena ufuna bekho negative side in between, then lena ifumana o-x abayi-2, lena okay ngu-3 no-3. So utsho uyibona okay i-difference of two squares ayitsali. So ke factorize kusimple kanjalo. Ungacinga nenye into mhlawumbi umzekelo ube ngu-x squared makhe sibe no-y squared minus 1. So apha ngubani ku-y, y minus 1, y plus 1. Yayibona ilahlile factorizing difference of two squares kulula kanjalo. So if unombuzo comment on the section below, and into endiyifunayo uba undixelele uba ngeyiphi le ndawo urhalela ndiyenze wena urhalela uyiqonda ungayiqondiyo. But nje isesi-start esi andikaqala ukwenza lessons, but ndizakwenza ii-lessons. Umzekelo I was planning to do ii-sequences and ndizozenza ngesiXhosa, ndikhe ndenzele abantu abamnyama oko sizikhumusha. Okay ke, bye bye. Subscribe kwichanel yam, comment. The channel is basically for grade 12 ukwehla, so stay tuned.